Merhabalar, ben Ege. Bugün elimizde TMG'nin Kickstarter'dan satmış olduğu Gentes'in Deluxe Fight versiyonu var. Oyun yanında özel bir insert ile geliyor. Bu insert kutuya sığmayacağı için ek olarak göndermişler. Bunu ayrıca kendiniz açıp parçalarını birleştirip içindeki insert'ünü oluşturmanız gerekiyor. Bayağı bir gördüğünüz gibi 2, 4, 6, 8 parçadan oluşuyor ve birçok parçası var. Yanında gelen de güzel bir nasıl oluşturulur kitapçığı var. Bunun bile tematik olarak Gentes fontları ve temasıyla yapmışlar. Oldukça detaylı ve bütün parçaları ayrı ayrı koyabileceğiniz bir tray var. Traylerden oluşan bir insert gibi duruyor. Bitmiş hali şöyle olacak. Gördüğünüz gibi bir sürü parçası var. Böyle insertler tabii muhteşem oluyor. Çünkü oyunu kurma zamanınızı oldukça azaltıyorlar. Oyunu ne kadar hızlı kurarsanız o kadar hızlı oynamaya başlıyorsunuz gibi harika bir etkisi var. Oyunun kutusuna bakacak olursak Kickstarter Deluxe Fight'e özel bir kılıfı var. Bu kılıf olayı bana çok saçma geliyor gerçi. Ama oldukça güzel gözükmüş. Oyunun normal kutusuna göre de oldukça kalın. Normalde oyunun kutusu yarı kalınlığında diyebiliriz. Bu Deluxe Fight versiyonunda daha çok malzeme olduğu için daha da kalın yapmışlar. Görebileceğiniz gibi rafınızda otururken de çok şık bir görüntüsü oluyor şöyle. Şimdi kutuyu açalım bakalım içinde neler var. Açarken tabii kutumuza zarar vermemek için bir şöyle hop açıyoruz. TMG Deluxe Fight oyun yapma konusunda bayağı iyi. Özellikle bir önceki Yokohama'da bayağı başarılıydı. Onu kaçırmıştık ama bu sefer bunu kaçırmadık. Şöyle iki tane kart çıktı. Bunlar anladığım kadarıyla yanlış üretimden dolayı içine konulan kartların değiştirilmesi için konulmuş. Önce kılıfımızı çıkarıyoruz. Oyunun normal kutusu. Burada belki kamerada çok gözükmüyordur. Bu altın varakla yapılmış ve hafif böyle bir dokusu var. Bakalım kutunun içinde bize neler bekliyor. Klasik bir reklam diyeceğim ama çok da klasik Allah ve yırttım. Klasik değil. Şöyle TMG'nin maskotu olan ejderhanın posteri çıkıyor küçük. Klasik bir kural kitabımız. İçindeki kartların ne olduğunu anlatan bir ek kural kitabı. İçinden çıkan stickerlar. Bunları küplerimize yapıştıracağız teker teker. Oyuncu boardları. Normal oyuna göre farklı olan şey burada. Gördüğünüz gibi çift taraflı, çift katmanlı oyuncu boardları bunlar. Bu yüzden koyduğunuz şeyler, küpler ve karakterler buradan kaymıyor. Normal oyuna göre de daha büyük boardları var. Bunun nedenini birazdan göreceğiz. Çünkü normal oyunda olmayan kart yerine burada kullanılan başka şeyler var. Board'umuz aynı. Board'da hiçbir değişiklik yok. Board'u da açalım bir. Board çift taraflı. Bir tarafı 2 kişi, diğer tarafı ise 2 ve 3 kişiyle oynamak için. Dediğim gibi bunun normal oyundan hiçbir farkı yok. Ama bana sanki renkleri bir damla daha koyu geldi. Belki de göz yanılgısıdır. Kartlarda da bir değişiklik yok. Deluxe Fight olmasına rağmen. Ve işte şimdi Deluxe Fight versiyonların küpleri geliyor. Bunlar tahta parçalar. Bunlar normal oyunda karton olarak geliyor. Buna ek olarak Deluxe Fight versiyonuna gelen metal paralarımız var. Metal para olayı aslında benim bayağı hoşuma gidiyor. Çünkü oynadığınız zaman oyuna gerçekten tematik olarak bir şeyler kattığını düşünüyorum. Ayrıca bir oyunda aldığınız metal paralar diğer oyunlarda da kullanılabiliyor. Bu oyunu eski Roma çağında vesaire geçen bir sürü oyunda kullanabilirsiniz. İşte Seven Wonders olsun, Concordia olsun. Hepsinde şahane kullanılacak. Gayet ağırlıkları güzel gözüküyor paraların. Ve en güzel kısmı da birbirinden oldukça renkleri farklı. Çok rahat ayırt edilebiliyor. Ayrıca üstünde para miktarları yazıyor. 1, 5 ve 10 olmak üzere. Bunları güzel birçok oyunda kullanacağız. Bu paralarımızı koymak için şöyle ufak bir kese hazırlanmış. Para kesemiz. Üstü gene işlemeli olan bir kese. Burada da bir ton tahta parçamız var. Bakıyoruz neler var neler.
Bunlar zaman parçalarımız. Oyunun işleyişini biliyorsanız, hatta şöyle anlatayım. Oyunda yaptığınız her hamle için bir zaman harcıyorsunuz ve bu zamanları da board'unuza koyuyorsunuz. Bu tahta parçaları buraları dolduruyor. Böylece ne kadar zaman harcamış olduğunuzu görüyorsunuz. Bunlar klasik küplerimiz. Bunlar da oyundaki farklı karakterler var. Bunları aslında sizin kendi board'unuzda şurada, biraz önce çift taraflı demiştik. Bu çift tarafları yerleştiriyorsunuz. Burada kaç tane askeriniz olduğunu bu karakter gösteriyor. Normalde bunlar karton parçaları. Deluxe White olduğu için şöyle sevimli sevimli tahta parçacıkları yapmışlar ve gerçekten de çok güzel tahtalar. Çift tarafı bu silk screen denilen bir teknikle yapılıyor. Üstüne baskı var. Çıkması çok mümkün mü bilmiyorum. Çok denemedim bunları. Ama oldukça güzel ve kaliteli gözüküyor. Ayrıca şöyle koyduğunuz zaman da şahane bir görüntüye sahip. Bunların kaymaması için bakın şunları aralarına şeyler koymuşlar. Üçgen parçacıkları koymuşlar ki buradan hop diye böyle yanlışlıkla hatta böyle kaydırdığınız zaman, board'unuza vurduğunuz zaman kaymasın. Her karakter için tabii 4 tane var. Bir de büyük olanı var. Büyük olanı ana haritamızın olduğu yere koyuyoruz. Orada bunların fiyatının ne kadar olduğunu bu parçalarla görüyoruz. Hemen hızlıca bir bakalım. Bu büyücü abimiz gördüğümüz gibi. Kendisi oturan boğa olarak. Bakalım burada taş döven bir arkadaşımız var. Bunlar da gayet güzel olmuş. Ve bu şekilde diğer karakterlerden var. Onun dışında kilitlerimiz var. Bu kilitlerde oyunun başında board'unuzdaki zaman birimleri sınırlı sayıda oluyor. Bunları başta buraya koyuyoruz ki onları kullanamayacağımız belli olsun diye. Oyunun içinde bunları yavaş yavaş sökmeye başlıyoruz. Bunlar da oldukça sevimli ve güzel olmuş. Onun dışında oyunun içindeki aksiyonlara aldığımız şu stickerların sahibi tahta parçalarımız var. Bunlar da birbirinden güzel. Renkleri gerçekten çok güzel olmuş. Görebildiğiniz gibi hepsi birbirinden çok rahat ayırt edilebiliyor. Geri kalanında normal oyunda da bulunan oyuncu binalarını temsilen binalarımız. Bunların hepsi farklı farklı şekillerde. Her oyuncunun kendine ait 6 tane binası var. Bu binaları koyduğu zaman ekstra bonuslar kazanıyor. Ve son olarak da bir adet First Player markanın ilk oyuncu kübümüz değil ama parçamız var. Bu biraz saçma bir parça bence. Keşke daha böyle oyunun temasına uygun, daha döneme uygun bir parça yapsalarmış. Ve bir adet de tur takip ettiğimiz tahta parçamız var. Bunun da normal oyundakinden tek farkı üstünde böyle oyunun logosunun olması. Çok da gerekli bir şey olmamış. Oyun oldukça güzel olmuş gözüküyor. Şimdilik bu kadar.